You're listening to the morning show, Cool FM 98.9. E pregunta grandi ta. Ay, Dios. Here we go. Si e no paga bo, bo ta kibra kuné? Esei tambe ta otro pregunta. Ami ta kapas. Holo! Ok. Ok. Ey, un hende ku no ta paga bo, no ta, e no ta bai om plaka so. E ta bisando bo hopi di su karakter. Imagina bo dia mañana bo ke kasa kuné, bo ta biba kas, bo ta biba den un kas kuné, bo tin debe kuné, bo ta lanta yu kuné. It's not only about the money. E ta bisa Ok. hopi di e karakter di un persona. Mi por, mi por konta kuné. So, despues di tres, kuater aña Ki bo ku, ta basa ku un persona ku asina? e no paga bo, Bo ta kibra kuné. Pasobra di Dios discushon. Of bo por usa esei komo un ultimatum, tende ki si bo no ta paga mi, nos ta te aki. Paso e ora bo ta du, e ora bo ta dun'é, bo ta dun'é e e voorbeeldnan di Larissa. Ok, ok. No, no, Dus ku e ta mas ku e simpel Esei ta pregunta. E no ta, e no ta pasobra, e no ta letterlijk pasobra e no a paga bo, bo ta kibra kuné. Pero si e ta demostrando bo e banda ei di bo, abo ta supose sa kaba kuantu tin i te ki punto bo por konfia den dje òf bo sa? Dus e ta bai bira algu di peso ku ta bai hasi ku e relashon por kaba, den mi den mi punto di bista personal. Bo ta sa bon ku bo bai serka hende pa fia plaka. I e tabata asina amabel i kordial di a di a pone su man na su kurason i sinti pa bo i Saca su placa fiabo. I mean, pagu'é bek. Te, te, no ta keda nada otro ku esei, paga bek.